Un après-midi d'été, un petit garçon nommé Léo jouait sur la plage, à contre le château de sable. Le soleil brillait, les vaches chantaient doucement, et tout semblait être paisible. Mais soudain, en s'avançant un peu plus près de la mer, il aperçut quelque chose d'étrange, agité par les flots. C'était une sirène, à la longue chevelure sombre. Sa peau pâle luisait comme des perles, et à la place des jambes s'étendait une queue écailleuse, d'un bleu profond. Léo s'effria. Une sirène. Il s'approcha émerveillé, ses yeux d'enfant brillaient de curiosité, mais en se penchant, il remarqua que les yeux de la sirène n'étaient pas doux, ni lumineux. Ils étaient rouges brillants, comme des braises. Ses lèvres fines et noires inquiétaient un sourire inquiétant. Petit garçon, aide-moi, murmura-t-elle, d'une voix mielleuse. Approche plus près. Léo suivit la petite sirène, dans la profondeur marine. Le royaume sous-marin s'étendait devant lui. Des palais de corail sombres, des grottes illuminées par des lieux étranges et des statues de pierre qui semblaient l'observer. Tout était beau, mais inquiétant. La sirène s'arrêta devant une grande salle, aux murs recouverts d'arbres noirs. « Attends-moi ici, dit-elle avec un sourire mystérieux. Je reviens dans quelques minutes. Puis, elle disparut, glissant dans l'ombre de l'eau. Yo patienta, 8 minutes, 10 minutes. Le son devenait lourd, presque oppressant. L'air lui manquait, mais étrangement, il avait encore à respirer. Pourtant, l'angoisse montait de sa poitrine. Sirène, appela-t-il? Une petite voix. Alors, décidé à partir, il sortit de la pièce. Et c'est là qu'il les vit. Des silhouettes l'attenaient dans le couloir. Des sirènes, mais pas comme celles qu'ils avaient tuées. Leurs yeux brillaient, d'un éclat rouge. Leurs fouilles s'élargissaient d'une manière anormale. Des wallons des dents longues et assez ris. Leur corps ondulait comme des serpents dans l'eau. Léo sentit la terreur l'envahir. Sans réfléchir, il s'élança. Il nagea de toutes ses forces, ses bras battant l'eau comme jamais. Derrière lui, les sirènes s'élançaient à toute vitesse, leurs cris perçants, résonnant dans le royaume sombre. Des bras de corail semblaient s'ouvrir, refermés sur lui, mais il continuait, le cœur prêt à exploser. Enfin, il aperçut une lumière, au loin, la sortie. Sur le rivage, sa mère l'attendait inquiète. En le voyant revenir en sanglots, tremblant de peur, elle resserra fond contre elle. « Qu'est-ce qui s'est passé, mon chéri » demanda-t-elle, la voix bouleversée. Mais Léo ne répondit pas. Il enfouit son visage dans ses bras, incapable de dire ce qu'il avait vu. La mer, derrière lui, semblait câble, mais il savait qu'au fond, les sirènes le guettaient encore. Fin de l'histoire.